Hola chicos, chicas, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Hoy vamos a hacer un Get Ready With Me para ir a ponerme el Botox para el próximo. Dentro vídeo. Llevo ya bastantes meses sintiendo que el Botox ya ha dejado de funcionar, que se está desapareciendo la magia del Botox. He intentado estirar un poquito y veía que nunca llegaba a la cita de hoy, porque es que os juro que el bruxismo es algo que no solo te chirría los dientes, te tripea los dientes, los desgastas. No es solamente un dolor de mandíbula, es mucho más que eso. A mí en mi caso me da migraña y yo que la tengo crónica es brutal. Lo paso bastante mal, puedo llevarme semanas con migraña y esta última semana ha sido como todos los días y a un grado muy intenso. Me cogía la parte de atrás del cuello y era brutal. O sea, vértigo, mareo, náusea. Con deciros que me costaba hasta masticar. Y sí, mi migraña la lleva mi médico especializado en ello. Y sí, me dijo que uno de los desencadenantes podría ser perfectamente el bruxismo. Y ya fijo yo que lo es. Pero bueno, hoy vamos a ponerle solución. No es definitiva, no es para siempre, pero al menos es duradera. Es súper fácil, son 3 pinchacitos aquí, 3 pinchacitos aquí. Y como que las primeras semanas voy notando que poco a poco va disminuyendo hasta que desaparece. Como magia. Pero como todo en esta vida no dura para siempre. Y es algo que se considera estética, que ya os digo yo que esto lo hice la primera vez y lo vuelvo a hacer y no es por nada estético, es porque alivia el dolor, increíble. Pero como se considera medicina estética, pues no lo cubre la seguridad social. Pero os juro que para una persona con migraña, lo que te vale todas las pastillas, todos los fármacos que te toma, calidad de vida, vale la pena gastarse ese dinero en ponerte Botox. Al menos mi experiencia ha sido muy buena. Tanto que de hecho voy a repetir, o sea, lo necesito. Los pinchazos no son dolorosos, pero sí un poco desagradable. A ver, desagradable es cualquier pinchazo, porque al fin y al cabo a quien no le gusten las agujas, pues lo es. Pero en mi caso no es porque me den miedo las agujas ni nada de eso, sino porque sientes como que entra el liquidito. Pero bueno, son 3 pinchacitos y os juro que merece la pena. Si no mereciese la pena, ya os digo yo que no estaría aquí contándoos que repetiría el volverme a hacer, ni que es maravilla durante X meses. Votos para el próximo, porque sé que me lo vais a preguntar, dura, depende de la persona, porque cada cuerpo pues elimina la toxina, porque al fin y al cabo eso es una toxina. Dura entre 8 y 9 meses aproximadamente. Y, si tienes alguna alergia al huevo, a la proteína del huevo, no vas a poder hacértelo, aunque consultas con tu médico y tal. Pero a mí fue una de las preguntas que me hicieron. A mí lo que me dijeron que el Botox lleva proteína del huevo, entonces pues no, no podría. Pero en mi caso pues no tengo ningún problema por ello. Pero si queréis verlo más detallado, hice un blog de mi primera consulta, cómo me lo hicieron y tal. Así que podéis ir a verlo. Y cualquier duda me la podéis dejar en comentarios. Os leo y os mando un besito enorme. Bye.